¿Sabías que los perros están evolucionando? Pero no los perros tus amigos. Un estudio reciente reveló que nuestras mascotas están adaptándose más rápido que nunca en la vida moderna. Los científicos de la Universidad de Duke descubrieron que los perros, especialmente aquellos entrenados como animales de servicio, están desarrollando características biológicas y cognitivas que les permiten vivir mejor en ciudades y entornos humanos. O sea, antes los perros eran cazadores o vigilantes, pero hoy son parte integral de nuestras familias, viviendo en ambientes urbanos y mucho más tranquilos. Hasta se cree que los perros cumplirán labores en el hogar. La tercera ola de domesticación se refiere a un proceso evolutivo que no solo selecciona a los perros por su apariencia, sino también por su carácter amigable y adaptable. ¿Y vos cómo crees que serán los perros en el futuro? Déjanos tu opinión en los comentarios.